Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Rohingya National Education Board. Rohingya National Education Board ot mazé añárar zeduggún mastor ókkol asó, bái ókkol asó, acá gorí beggín bála asó. Añára kessú onorar muúntun English or dase uggúa kitabor kessú dase translate gorí gorí, zetará niki Rohingya zubanor foijjé ítara English or dase túramura hoói zanibálla, nizor forisoiganore di zanibálla, endilla kessú request gorédde asé. Ítaralla video gínore gorá zar. Yar ageyó añára cót cót dase héndilla video ókkol goijjí de asé Rohingya zuban loi, English zuban loiyóre. Toi iínoreyó saiyé báiyain ókkole, toi saiyére báiyain ókkole faida óibo buli asól gorí de asé. Toi báiyain ókkole ek házar request gorér hétalla buli video iínoré gorá zar. Ek cúruttún Rohingya zuban táibo, tolor cúrut mazé English tákibo. Tóile añára saiyum. Ekkán hotá yián English or óibo, yián Rohingya zubanot óibo. Tóile añára hondilla gorim, foila cúrur mazé uggúa Rohingya zubanor mazé hoódde, añára endilla ekkán hotá no hoiya, tuáñr zendilla niki, tuáñr iskulor nam ki? Tuáñr iskulor nam ki nam? Ki nam endilla hoiyé de né? Tuáñr iskulor nam ki nam? Hísabe English ot hoóile yiánore, "What is your school name?" Mane school name ya. "What is your school name?" Mane tuáñr iskulor nam ki nam endilla hoiyé de né ze. Yar fore añára ar uggúa jinísore endilla gorí uggúa añára no hoiya, tuáñr mobile nombor ki, tuáñr phone nombor nam ki, endilla uggúa hoi. Tuáñr phone nombor ki ki? Endilla uggúa no hoi. Osóre de ki ki hoódde óile edde hotá iín English or grammatical beci buza foribo, buijjó né? Hétalla añí tuáñrare baiththá teddúr buzáir saidde óite gele, añára Rohingya zubanor mazé lekír son, tuáñr phone or nombor ki nam? Ki nam? Hísabe ki nam? Endilla hoiyé de yíantu nam. Ibáre diya kiyólla giyé, ki yián kiyá no hoó? Tuáñr phone or nombor ki? Endilla kiyá no hoó? Tuáñr phone or nombor or nam ki? Endilla hoiyé. Bout zone ar yíantu nam hoilé óre de endilla buzé. Yíantu endilla hoó no foribo English or mazé. "What is your phone number names?" En hoó no foribo. Tuáñr phone or nombor or nam ki? Endilla hoó no foribo. "What is your phone number names?" En hoó no foribo, buijjó né? Endilla hoilé ói giyói. Mane, "What is your phone number?" "What is your mobile number?" Yáto "What is your phone number?" En hoilé ói giyói. Names hoiyóre ana no foribo, buijjó né? Eri ana mare torjuma goijjé de hondilla. Tuáñr phone or nombor, phone or, mane ze nombor ki nam? Endilla ki nam hoiyóre diyóre diya. Hísabe yiánor motolob, tuáñr phone or nombor ki, ekki hotá buzáir saidde, buijjó né? Yar fore de, ere de añára uggúa endilla, mane tui hon farar, tor thíkana ki uçá, endilla uggúa hotá no hoi añára Rohingya hotár mazé. Híbare Rohingya zubanor mazé añí lekír son, tuáñr thíkana ki nam? Mane tuáñr farar nam ki nam, tuáñr thíkanar nam ki nam, endilla de ki nam di de, buijjó né? Yián English ot hoó de, "What is your address? What is your address?" Endilla hoó no foribo de ki, "What is your address name?" Endilla hoó no foribo. Mane, "What is your address name?" Mane óilde tuáñr thíkanar nam ki? Mane ze, tuáñr thíkanar nam ki? Mane ar uggúa jinísore añára saiyum. Tarfore añára endilla ekkán hoiya, tuáñr farar nam ki? Tor farar nam ki? Endilla hoi diye, yiánore Rohingya zubanor mazé lekí de, tuáñr farar nam ki nam? Tuáñr farar nam ki nam? Mane nam, ki nam di diyóre diya. Tuáñr farar nam ki nam? Hísabe English or mazé hoó bole, "What is your village name? What is your village name?" Tuáñr farar nam ki nam? Endilla hoi de, buijjó né? Yar fore añára ar uggúa sentence aní onor muúntun, ibá óilde onorattún beci cúndor gorí saá foribo, zibáre niki añára hoi, tuáñr nam ki? Añára tuáñr nam ki nam? Endilla hoi di fari diya. Toi híbare zodi añára Rohingya zubanor mazé bout zone thela diyóre thana di lekí de dekí. Toi añí e torikare lekí, onorattú de asé, ere kessú jinis diya foredde óite gele becók añára hoiba nai di diyum. Oke, tóile añára sai. Yián mazé lekí de, tuáñr nam ki nam? Tuáñr nam ki nam? Yián English or mazé hoi de, "What is your name? What is your name?" Endilla hoi de, buijjó né? Toi ar uggúa endilla no hoiya, añí ibáre yó taiya direct English word ore de asé Rohingya zubanor mazé torjuma goijjí diya. Soi añí tuáñr femikar nam ki nam Bangla hotát óile, Rohingya hotár mazé óile, hoile Rohingya hotár mazé ki hoiba de ibáre? Añára English hoi tuáñr femikar nam ki nam, tui sót dibar nam ki nam, mane tui muhábbot gorót dibar nam ki nam, e hoó de diya, buijjó né? Toi ibáre añára ere Rohingya zubanor mazé lekí de, tuáñr girlfriend or nam ki nam, endilla hoi lekí, ki endilla hoi diya. Hísabe ere Rohingya zubanor mazé añí hondilla lekí son, tuáñr girlfriend or nam ki? Yani tuáñr girlfriend or nam ki? Yiánor motolob English or mazé óile, "What is your girlfriend name?" Tuáñr girlfriend or nam ki? Endilla ar ya. Tóile añára ar uggúa jinísore sai, tuáñr bouwor nam ki nam? Endilla uggúa no hoi ki diya, tuáñr bouwor nam ki? Endilla uggúa hotá no hoi, ibáre English ot hoó de, tuáñr bouwor nam ki? Hísabe English ot hondilla óibo, "What is your wife name?" Tuáñr bouwor nam ki nam? Ne, nam ki diya? Toi ebala añára tuáñr fúañijjar maar nam ki nam? Endilla uggúa hotá no hoi Rohingya zubanor mazé. Uggúa maincé fúañijja tuáñr ne, toi folana uggúa fúañijja, ezzone hoó de ibá tar bafor nam ki nam? Bafor nam diya foribo no tóile, na, hé bafor nam di diyum. Hoó de tar maar nam ki nam? Endilla endilla kessú jinis fusár no goríya, ei hísabe enantu hoódde ítar ma, tor fuañijjar maar nam ki nam, endilla hoódde hondilla gorí, Rohingya zubanot hondilla lekí só nai. Tuáñr fuañijjar maar nam ki? Tuáñr fuañijjar maar nam ki? Tuáñr fuañijjar maar nam ki? Inglícor mazé óile, "What is your friend's mother name?" What is your friend mother name? Tuáñr fuañijjar maar nam ki? Hísabe, ebala tuáñr fuañijjar bafor nam uggúa no laibo, bafor nam to age hoibo, tobe añára fisé félai di de. Toi añára ibáre hondilla hoisón, tuáñr fuañijjar bafor nam ki nam? Inore añára Rohingya zubanot hondilla lekíson, tuáñr fuañijjar bafor nam ki? Tuáñr fuañijjar bafor nam ki? Inglícot óile hondilla óibo, "What is your friend's father's name?" What is your friend's father names? Endilla óibo né ze. Ar uggúa lekí de, tuáñr fuañijjar nam ki nam? Ebala aiyé de hoilla, tuáñr fuañijjar nam ki nam? Ki re, tuáñr fuañijjar nam ki? Endilla lekí añára Rohingya zubanor mazé, tuáñr fuañijjar nam ki? Inglícor mazé óile hondilla óibo, "What is your friend name?" Tuáñr fuañijjar nam ki nam? Ki re, ki lekí de. Tóile tuáñr farar nam ki? Tuáñr farar nam ki? Endilla ekkán hotá hoó, aññí yíantu tuáñr farar nam ki endilla no di. Tuáñr faijjar nam ki? Ki di de? Tuáñr faijjar nam ki? Ei hísabe tuáñr añára fusár gorí, tuáñr faijjar nam ki? Uggúa maincé tuáñr faijjar tuáñr hotá aññí de folana farar niya. Toi faijja inor nam ki ki hoór zano né? Tuáñr faijjar nam ki endilla hoór diya. Ei hísabe yíanore Inglícot óile, "What is your villager names?" Yáni villager, ibá village zibá niki asé, ibá farare hoó, villager mani faijjare hoó. Ei hísabe desa keén ókkolore hoó diya. Tuáñr faijja ókkolor nam ki hoór diya. Tuáñr faijja ókkolor nam ki? Inglícot óile hondilla óibo, "What is your villager name?" Endilla óibo né ze. Yárfore tuáñr egana guccí ókkol, zin niki egana guccí, Bangla hotát attiyo sozon hoó diya. Egana guccí ókkolor nam ki nam? Zin niki Inglícor mazé relative hoilé egana guccí re hoó diya. Ei tuáñr faijja ókkolor nam ki nam? Endilla aññí hondilla lekíson, tuáñr egana guccír nam ki nam? Ki? Endilla tuáñr egana guccír nam ki? Egana guccír nam ki? Yíanore Inglícot hoilé, "What is your relative name?" What is your relative names? Tuáñr faijja ókkolor nam ki? Tuáñr borbóinor nam ki? Endilla uggúa, tuáñr borbóinor nam ki nam? Endilla hoó diya, ei yíanore hondilla lekíson, tuáñr borbóinor nam ki nam? Tuáñr borbóinor nam ki nam? Yíanore Inglícot óile, "What is your older sister name?" Mane, "What is your older", ibá mane, buzó né, elder fore mane, elder óile sóñço ói zaibo mane. Ibá óilde, "What is your older sister name?" Mane, "What is your older sister name?" Mane, tuáñr boro bóinor nam ki nam? Rohingya zubanor mazé óile de amotto, tuáñr bor báiyor nam ki nam? Endilla hóbor dóti gile, tuáñr bor báiyor nam ki nam? Yíanore Inglícot óile, "What is your older sister name?" What is your older sister name? Ehón bútore buijjó né? Tuáñr boro bóinor nam ki nam? Endilla hoiyé de né ze. Ebala añára tuáñr bor báiyor de, bor bóinor hotá hoiyé, ebala ó directly bóinor nam ki nam fusár goijjum. Mane, tuáñr bóinor nam ki? Hísabe Inglícot óile, "What is your sister name?" Endilla óibo né? Tuáñr báiyor nam ki? Ude báiyor nam. Mane, tuáñr báiyor nam ki nam? Yíanore Inglícot óile, "What is your brother name?" Endilla óibo, endilla. Mane ze, onora buzí faijjón, ere honókka de jinisor mazé ere zin niki aññí sentence ókkol lekí, yáni cúru ókkol lekí, hotá ókkol lekí, inor mazé thela, thana, tossi, harbai, in zodi goli giyói de endilla aññí onora nozdik ma goillé fán lager, uggúa duwa. Toi goillé de hoitté gile in honnot honnot goillé de yíanore de asé onora dahái diban. Aññí next class goijjum de goma de onora de asé unore ki goijjum, thík gorí diyum. Class ó etukkún sai de Allah beggúnore dilottún. Thank you so much for watching this class. I will come next time at same time, same place watching me.